Well, back-to-back racing for DMD Kalhara. Just getting off in the under 15 junior event, getting on to the racing 125 in a junior category. And we also have Samira Premaratna from the Vijayamahu Infantry Regiment. We have Buddhika Kasul Silva from the Sri Lanka Signal Corps. Nihal Vijayaratna also from the Vijayamahu Infantry. And the race starts in time, Manoj. Tarage ආරම්භ වෙනවා Samira Premaratna, Nihal Vijayaratna, Buddhika Kasul Silva. මේ සියලු දාවකයන් ශ්‍රී ලංකා යුද හමුදාව නියෝජනය කරන දාවකයන් ප්‍රමුඛ දාවකයන් සමාජීය ස්ථාන බහුල කරගන්න කියලා තමන්ගේ යුද හමුදාවට රැගෙන යයිද වෙනත් දාවකයන් තමන්ගේ අලසක දාමන පතේ තුල පතරවයිද තරඟවට පහක් තුල මේ සියල්ල තීරණය වන්නේ මෙන්න මේ දාමන පතේ විශේෂත්වය අපි දකින්නේ වේගවත් දාමන පතයක් නමුත් වේලේ කාලගුණයත් සමග අවශ්‍ය ලක්ෂණ සියල්ලම දාමන පතේ තුලින් පිළිපෙවෙනවා සිහින් රැලි සහිත කලාපය විවිධ උපාය භාවිතා කරමින් විවිධ තරගකරුවන් පසු කරන්නේ එක් බාධකයක් පසු කරමින් තරග වටේ තවදුරටත් ඉදිරිය ලබා ගන්න පෙරමුණට ඇදෙන්නේ අපි හඳුනාගනිමු කෙමෙන් දාවකේ දෙවැන්නා ලෙස අංක 34 බුද්ධික කසුන් සිල්වා ඉදිරිය නිහාල් විජේරත්න විය යුතුද we don't know Manoj and we are missing Ishan Nasanayake in action. Unfortunately, we don't see him in the whole Kudahoya today. The defending champion in 2017 and the Kudahoya's best rider. Unfortunately, we don't see Ishan Nasanayake racing today at Kudahoya. අපි දන්නේ නැහැ තාමත් ඔහුගේ අපේ සිදුවුණු ආබාධය කියලා නැද්ද කියලා. අපි දැක්කා කොලම්බස් මොටර්ස් තරගාවලියේ වැඩිපුර දාවන පතේදී ඔහු තරගකරුවෙක් විදිහට පමණක් සහභාගී වෙලා තනි අතින් යතුරු පැදිය ධාවනය කරමින් තරගයේ නිරත වීම පමණක් වෙන්න දකුණු අතින් පසු පසින් වේගය වැඩි කරමින් තරගකරුවන් මෙන්න උපරිම වේගයක් ලබා ගන්නවා තම අසල්වැසි තරගකරුවන් අතරින් සමන්ත ස්ථානයේ සාදර කර ගැනීමේ උත්සාහය මුවින් යමක් තමගේ තියුණු තරගකාරී ස්වභාවය ප්‍රදර්ශනය කරන්නේ එවැනි දේ සිදුවන විට තරගයේ වේගය අනිවාර්යෙන් වැඩි වෙනවා ඇත නොඇටෙන්නට මඟ බලාගත යුතුයි උද්‍යෝගයේ ආවේගය අවසානයේ තරගයේ අයිමීමක් බවට පත්වන්න පුළුවන් සමීර ප්‍රේමරත්න ඉදිරියෙන් බුද්ධික කසුන් සිල්වා අනතුරුව ලාහිරු ජීවත් තුන්වැන්න ආමි තරගයක් යුද හමුදාව අතර ගැටුමක් yeah Manoj I think there's correction it's Buddhika Kasun Silva right in front and Samira Premaratna following so Buddhika Kasun Silva the current leader in the MX racing who will grab the car remember Buddhika Kasun Silva in the racing 250cc the champion in the points table with a heavy lead so Buddhika Kasun Silva Samira Premaratna and Lahiri Jivanta I think Buddhika Kasun Silva from the Signal Corps Samira Premaratna from the Vijayamahu Infantry Regiment and then we have Lahiri Jivanta so the battle continues here from the Commando Regiment in the Supercross 2018 Tony බුද්ධික කසුන් සිල්වා සමීර ප්‍රේමරත්න මොනවද කියනවා ඒක අපි දන්න සිංහලෙන් අපේ වචනේ එන්න නමුත් ඔහුගේ වචනේ නෝකුවේ මොකක්ද දන්නේ කොහොමද පස්සෙන් එන දාවකයට කතා කරන හඩක් අපි පේන්නේ ඔවුන් දෙදෙනා අතර පැහැදිලිව වචන තරගයක් පවා නිර්මාණය වෙලා තියෙනවා තරගය ඇතුලේ ප්‍රේක්ෂකයන්ට වැඩි යමක් දකින්න පුළුවන් තරගය තුළ පරිස්සම් වීමයි අත්දැකීම සමග වැදගත් තරගයේ උණුසුම මේ තරගය ලබා දී තිබෙනවා සමීර ප්‍රේමරත්න සහ බුද්ධික කසුන් සිල්වා ප්‍රේක්ෂකයන්ට well I think Buddhika Kasun Silva's message to Samira Premaratna must be we are all representing the Sri Lanka Army. We are all good friends. Come on, buddy. Let's race. Let's give the best. Let's give the best and keep the army flags flying high. This is the gravity-defying stunt from all the top riders in the country. Samira Premaratna, Buddhika Kasun Silva, Lahiri Jivanta, all displaying their stunts in style from the Commando Regiment 2018. Lahiri Jivanta, Madak Pasu Pasa, Buddhika Kasun Silva ඉදිරියෙන් Samira Premaratna පසු පසින් අවස්ථා හතරකදී පමණ අපි දකින විට මෙන්න පස්වන වතාව ආරාධනා කරන්න එන්න කියලා Samira Premaratna බුද්ධික කසුන් සිල්වා බලමු Samira Premaratna උත්සාහ කරන්නේ ආරාධනාව පිළිගන්න නමුත් ඔහුගේ දක්ෂතාවයේද ධාවන පතේද යතුරු පැදියේද වේගයේ ගැටලුව මෙන්න දකුණින් Samira Premaratna උත්සාහය අසාර්ථකයි නැවතම පසින් වේගයෙන් සාර්ථක කරගනීද ඔහු ආරාධනාව පිළිගත්තේ බුද්ධික කසුන් සිල්වා පසු කරමින් සමීර ප්‍රේමරත්න වැදගත් තරගයේ යෙදීම ධාවනයේ අවසානයේ ජයග්‍රහණය සොයා ගන්න සමීර ප්‍රේමරත්න getting ahead of Buddhika Kasun Silva plenty of birds and Buddhika Kasun Silva taking the outer lane and making it faster making life difficult for Samira Premaratna
all representing Sri Lanka. Vijaybahu infantry regiment and the signal go from Buttika, from where Buttika Kasum Silva. The battle continues, the cheer from the spectators. Everybody enjoying every moment of it. You could see the team duck rising up in the primary rising start of the jumping zone. That's Lahiru Jivanta. Lahiru Jivanta in third place. It's Buttika Kasum Silva, Samira Premaratna and Lahiru Jivanta. Here you could see the sky leaping high Buttika Kasum Silva currently holding Kasum Silva can do everything, Manoj. Buttika Kasum Silva වේගවත් වීමක් ලබා ගෙන නැවත දකුණු පසින් උත්සාහය සාර්ථකයි ඉදිරිය ලබා ගන්නවා සමීර ප්‍රේමරත්න පසු පසින් පිම්ම ලබා ගනිද්දී Buttika Kasum Silvaට අභියෝග කරන්න මේ මොහොතේ ධාවන පතේ ධාවකයෙක් නැති තරම් විශේෂයෙන් විජයබාහු සුපර්ක්‍රොස් ධාවන පතේදී අපි දැක්කා Buttika Kasum Silva ඔහුගේ පිම්මේ උස පිම්මේ දිග ඔහු ලබා ගන්න ආකාරය 110 115 118 122 ඇතැම්මිට අපි දැක්කා ටොමායා සුසුකි දිගුම පිම්ම ලබා ගනිද්දී ශ්‍රී ලංකාවේ ධාවකයෙක් ලෙස Buttika Kasum Silva ලබා ගත්තා සමීර ප්‍රේමරත්න එතනදී පරදින්න සිදු වෙනවා නමුත් තරගයේ කුමක් වේවිද අපි බලමුලා ඔව් මනෝජ් තෝනි වගේම මතකයි මේ තරග සව නියෝජනය කරා තවත් ප්‍රබලෙක් හිටියා ශ්‍රී ලංකා යුද හමුදා පොලිසිය නියෝජනය කරපු මිතුන් ජයසංගති කියලා ඒ වගේ සමාජ වන්නේ නැහැ වෛද්‍ය උපදෙස් මත කෙසේ වෙතත් තරගයේ ජීවිත හානියක් කරන්නට මේ කිසිදු තරගකරුවෙක් ඉඩ තබා නැති බව තමයි මේ තරගය දකින්නේ අපි දකින්නේ උපරිම තරගකාරීත්වය තිබෙනවා ලයිව් ජීවත් මේ දෙදෙනා අතර තරග වැදුනේ නමුත් යම් පරතරයක් නිර්මාණය වෙලා තිබෙනවා යම් වාග් සංග්‍රාමයක් සමග වේගවත් තරගයක නවතිනවා නැවතත් Buttika Kasum Silva ආරාධනා කරනවා පසුපස හැරිලා සමීර ප්‍රේමරත්න මෙන්න අංක 76 ලහිරු ජීවන්ත අංක 76 පසුපසින් තරගය සමීර ප්‍රේමරත්න Buttika Kasum Silva සමග එකම රේඛාවක දාවනය වම් පසින් උත්සාහ කරන්නයි වෑයම නැවත දකුණු පසින් කුමක් සිදු වේවිද සීනි සහිත කලාපයේ පසුපස රැඳ අපමින් මේ පිම්මේදී Buttikට දෙවෙනි වටේට සිදු වන සමීර ප්‍රේමරත්න අවසන් තරග වටේට යම් තීරණය ලබා ගන්න. We are in the final lap of the race. Buttika Kasum Silva leading the race and Samira Premaratna trying everything possible. We are only from two different regiments but representing the Sri Lanka Army. Buttika Kasum Silva in the lead and we see Samira Premaratna back in action and in third place I think it should be Lahiru Jivanta but we don't see him. We saw there was a slight error. I think Samira Premaratna has some difficulties on the motorcycle, probably some technical issues, but he gave the best of everything till the final lap. Samira Premaratna and Buttika Kasum Silva. Buttika Kasum Silva now going on the bunny hops. Such a comfortable race for him. He has no challenge whatsoever right now. Samira Premaratna, bye my friend. We are all friends, but this is a part of the sport. This is the message from Buttika Kasum Silva. But I wish you were there. We would have battled it out and we would have given the best to the spectators. Buttika Kasum Silva, knowing the fact that he is a few meters away from the race and few meters away from taking the checkered flag, going in style into the last few meters away from the race. Samira Premaratna, we are wait and see. We don't see any other riders on screen. It should be, yes, it's Samira Premaratna in second place, but I think it's hardly any time for him. In the final lap and few meters in the last lap of the motocross racing up to 125cc. That's Samira Premaratna. But we saw the battle and the challenges and the excitement given by these two riders, Buttika Kasum Silva and Samira Premaratna. Buttika Kasum තරගයෙන් Buttika දිනන හැඩක් අපි දකින්නේ. යතුරු පැදියේ යම් දෝෂයක් සිදු වුණා විය හැකි. ධාවන පතෙන් ටිකක් එළියට ගිය බවයි අපේ නිෂ්පාදක කණ්ඩායම දරුම් දෙන්නේ. තුෂාර් නිම්ලික ධාවන පතෙන් ඉවත්ට යාම සිදුවීම හේතු වෙන්න තරගය ජයග්‍රහණය කරනවා Buttika Kasum Silva. නමුත් තරගයක් ලබා දෙන්න තිබුණා සමීර ප්‍රේමරත්නට. නමුත් මගහැරුණා. ඔන්න ලහිරු ජීවන්ත තුන්වැන්න තරගයේ නිවාඩුපත් කරනවා. තාම ගුණය සහිත තරගයක්. තරගයේ තරගකාරීත්වය සහ ජීවයේ තරගයේ පුරාම රැඳුණු තරගයක් ප්‍රේක්ෂකයින්ට දැක බලා ගන්න කුඩා ඔය කමාන්ඩෝ රෙජිමෙන්තු ධාවන පතේදී අවස්ථාව උදා දුන්නා. මෙන්න Buttika Kasum Silva තමන්ගේ වික්‍රමයන් වල දැන් තනි රෝදයෙන් ඉදිරිපස රෝදය ඉහළට නම්වා ගනිමින් ප්‍රේක්ෂකයින්ට තමන්ගේ යතුරු පැදී හැකියාවෙන් ආචාර කරන ආකාරය යුද හමුදා සංඥා බලකාය නියෝජනය කරන්නේ Buttika Kasum Silva. මේ වසරේ සමස්ත ලකුණු සටහනේ පෙරමුණේ පසුවන ධාවකෙක්